Demat, Silvain Koan amañ. Al lec'hiañ. Demat bugale, sellit amañ, setu un ti. Un ti. Setu ur gador. Ur gador. Setu un daol. Un daol. Setu ur gibell. Ur gibell. Setu ur wezenn. Ur wezenn. Hag amañ ul labous bihan. Ul labous. Ul labous. Setu ur glesker. Ur glesker. Setu un azen. Un azen. Setu ur vamm-gozh. Ur vamm-gozh. Setu ur vuzhugenn. Ur vuzhugenn. Setu ur c'hazh. Ur c'hazh bihan gwenn hag amañ ur c'hazh bras ha gell. Ur c'hazh. Setu ul lapin. Ul lapin. Pelec'h emañ ar c'hi ? E-barzh an ti emañ ar c'hi. Pelec'h emañ ar glesker ? E-barzh ar gibell emañ ar glesker. Pelec'h emañ ar c'hazh bihan gwenn ? War ar gador emañ ar c'hazh bihan gwenn. Pelec'h emañ al labous gwenn ? War ar wezenn emañ al labous gwenn. Pelec'h emañ ar c'hazh bras gell ? Dindan ar wezenn emañ ar c'hazh bras gell. Pelec'h emañ ar vuzhugenn ? Dindan ar gador emañ ar vuzhugenn. Pelec'h emañ al lapin ? Dindan an daol emañ al lapin. Pelec'h emañ an azen ? A-dre ar gibell emañ an azen. Pelec'h emañ ar vamm-gozh ? A-dre an daol emañ ar vamm-gozh. Neuze, pelec'h emañ ar c'hazh bihan gwenn ? War ar gador emañ ar c'hazh bihan gwenn. Pelec'h emañ al labous gwenn ? War ar wezenn emañ. Pelec'h emañ ar c'hi du ? E-barzh an ti emañ ar c'hi du. Pelec'h emañ ar vamm-gozh ? A-dre an daol emañ ar vamm-gozh. Pelec'h emañ ar glesker ? E-barzh ar gibell emañ ar glesker. Pelec'h emañ al lapin bihan ? Dindan an daol emañ al lapin bihan. Pelec'h emañ ar vamm-gozh ? A-dre an daol emañ ar vamm-gozh. Pelec'h emañ an azen ? A-dre ar gibell emañ an azen. Pelec'h emañ ar c'hazh bras gell ? Dindan ar wezenn emañ ar c'hazh bras gell. Pelec'h emañ ar vuzhugenn ? Dindan ar gador emañ ar vuzhugenn. Pelec'h emañ an azen ? A-dre ar gibell emañ an azen ? Ket. Dirak an ti emañ an azen ? Ket. A-dre ar wezenn emañ an azen. Lavarit din pelec'h emañ ar c'hazh bihan gwenn ? War ar gador emañ ar c'hazh bihan gwenn ? Ket. Pelec'h emañ ar c'hazh bihan gwenn ? E-barzh an ti emañ ar c'hazh bihan gwenn ? Ket ! War an daol emañ ar c'hazh bihan gwenn. Pelec'h emañ al lapin bihan ? Dindan an daol emañ al lapin bihan ? Ket ! E-barzh ar gibell emañ al lapin bihan. Pelec'h emañ ar vamm-gozh ? A-dre an daol emañ ar vamm-gozh ? N'emañ ket. E-barzh ar gibell emañ ar vamm-gozh ? N'emañ ket. War ar gador emañ ar vamm-gozh. Pelec'h emañ ar vuzhugenn ? Dindan ar gador emañ ar vuzhugenn ? Ket, n'emañ ket. War an doenn, war an ti emañ ar vuzhugenn. Pelec'h emañ al labous bihan ? War ar wezenn emañ al labous gwenn ? Ket. Dindan an daol emañ al labous gwenn ? Ket. War an daol emañ al labous gwenn ? Ket. War an ti, war an doenn emañ al labous gwenn. Pelec'h emañ ar c'hazh bras gell ? Dindan ar wezenn emañ ? N'emañ ket. Dirak an daol emañ ? N'emañ ket. E-barzh an ti emañ ar c'hazh bras gell. Pelec'h emañ ar glesker ? E-barzh ar gibell emañ ? N'emañ ket. War an doenn emañ ? N'emañ ket. Dindan an daol emañ ar glesker. Ha pelec'h emañ ar c'hi du ? E-barzh an ti emañ ar c'hi du ? N'emañ ket. Ar c'hazh bras gell zo e-barzh an ti. Pelec'h emañ ar c'hi du ? Dirak ar wezenn emañ ar c'hi du. Ur rimadell. Pelec'h emañ ma fousined ? a c'houlenn ar yar. N'emaint ket dindan ar wezenn eme an azen. Pelec'h emañ ma fousined ? N'emaint ket a-dre an ti eme ar c'hi. Pelec'h emañ ma fousined ? N'emaint ket dirak ar voger eme ar glesker. Met pelec'h emañ ma fousined ? N'emaint ket war an doenn eme al logodenn. Met pelec'h emañ ma fousined ? Aze emaint ! E-barzh ar bern foenn eme ar vuzhugenn.